To kardom, kadokave aphan tame Karbi Anglong arat aphan, pinongve lethot pusitame nelitum Dongkamukam mate DTAC pen nelitum talk show mate labangso chingki chethan ajaimek nelitum pinongve tame vangthulo. Lasi pinongve labangso talk show thepi labangke itum Karbi Anglong Autonomous Council labangso non kacharibom a-CEM Tuliram Ronghang kehai, parnisi hejong mate la Karbi Anglong Day pu labangso katalonpon arni, mate Karbi Anglong kethe arni pu labangso katalonpon arni along alangli Sixth Schedule ke aphrang aban Sixth Schedule ke isi power avepin ti pu bodi. Lasonsi kipu. Amat labangso aphuthak apot tame nelitum labangso pinongve nelitum along manpeng kethe parpik alui sarpo atum nangchetongdun do. Lahai alam pusitame chingkiponpo lapen itum APHLC kosonsi kangtang thekji ma lapen itum APHLC non MP election itum koson kopi athesi itum kapahai kenangsot ma. Labangso alamsi nelitum Dongkamukam APHLC team pen itum chingvaiponpo. Lasi aphrangsi neli alihi pachinipon ingtung, pinongve labangso talk show along nangchetongdun do, lake manpeng kethe parpik itum Bithung a-constituency along alangli ke General Secretary lo, lapen dak Dongkamukam along tame alangli ke APHLC ke a-president mate amaiphu lo, alangli men Khonsing Teron, alangli helo. Lason thakthaksi ilitum along nelitum hejong kedo lake ilitum kachinghonnei, alangli ke Rongkhang constituency along kedamtang tame president kikhitang abang lapen APHLC aphan alangli chinghon parpik abangphu, alangli kehai ili Dongkramsa, lapu alangli helo. Kardom. Lason thakthaksi ilitum along arjiding klui pen nangkachesongdunbom itum Bithung a-constituency along alangli ke organizing a-secretary lo, alangli men Dorson Ingti, lapu alangli helo. Lason thakthaksi ilitum along nangkachetongdun dothulang Bithung a-constituency along alangli ke Assistant General Secretary lo, lapen ke dak Dongkamukam along tame alangli ke Organizing Secretary lo, alangli men Mohon Timung, lapu alangli helo. Lasi neli men kejutsi ke, neli men abang Humborsing Ronghang, lapen neli Bithung a-constituency along abang ke neli Publicity Secretary, lapen neli dak Dongkamukam along abang ke lamjai sarpusi neli abang kidunlo. Lasi pinongve labangso kachingki chethanpon mate talk show along nelitum kachethanpon kangtung lapen neli kapathanpon kangtung lake itum along Bithung a-constituency along General Secretary kehai aphansi neli arjupon ingtung. Itum along hala Karbi Anglong Day katalonpon along, la mate Karbi Anglong Day labangso amei rat ameipi kebipon along itum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM itum a-Sixth Schedule BO aphrang ke Sixth Schedule ke original vek abang ke power avepin pusi kipu. Lasi labangso aphuthak abang nangli ahin pen kopi kamatha pensi labangso alam nangli pakengdun ingtunglo, labangso alam aphuthak abang nangli CEM aphan nangli kopi athesi pidun ingtung? Nangli labangso alam nangkarju abang ke mesen lo. Lasi neli kehai Tuliram aphan karju ingtung abang lahelo. Alangli la Sixth Schedule pu ahormu kopima lata chinidamdedet apotsi alangli ke bi-ong, ban-ong pu alam kaningje dam lalo. Isi Sixth Schedule pu ahormu ke constitution, itum mane det so kachari laso aphansi constitution, mini constitution, constitution pulo mati. Alangli laso abang chinidamdedet. Amatsi bi-ong, aban-ong 1951 kelong apot ke jakong ave tong hajat pu. La kali mati kachinidam ning ke Sixth Schedule pu ahormu pilo. Sixth Schedule mane lake isi a-constitution, mini constitution. Constitution pu lake legal framework to construct a building or to a nation pu asara ketoklo mati. Keno alang abang ke dak ke bi-ong ban-ong tong ho pusi langsi amo vangve alamsi ningje thurong. Therak ta karjulong pen ta therak thu me. Labangso alam abang ke itum. Di. Constitution pu ahormu le konatsi bi-ong ban-ong pu kaningje nangma. Pute India constitution la phak ong ente. Lata. Kebi-ong keban-ong pu abang ke alang bujidamde. Constitution along ke sometime hadak mane jongsi dorkar pulote hadak amendment kuriri. Halaso kopisi rat atum aning kehang ma hala komatsi power, council along power kangni ma hadak so ke amended. Laso apotsi hadak abang ke power ke bat kepabi lapu hadaksi dodok. Labang alang bujidamdedetlo. Hala pine Bible atum asonsi komat pu ho Old Testament, New Testament pu tingkoklo labang ke. Actually lake aning kamathadam lason matharonglo. Te India Constitution ta ha 1946 si abang Constituent Assembly alongsi pangnilo mati. Ante hadak ta ningjedun tame halaso power ke bi-ong ban-ong pu. Hadak ta lasonsi amend bomlo. La kopima kacheparai, rat atum kekroi aning hang pute hadaksi amend bomlo. Lahai ahormusi batdun bomlo. Nineteen hala 51 ahut ke to. Itum aphan ke hala ke council si nangpi mati. Di. Council si nangpipo si council along power ko-an ma nangkelutdun halaso si alang ningje damrong. Amat kaningjeji abangke halalo amat constitution palirok. Lasi lake kechokche nailo, pu amat te. Halaso council alonglo, district council alonglo, halaso power nanglutdun pu-an lapu-an a power anchotlo labangke choklo to, thik ase. Lasonsi amendment pulote dak ke kopima kehang ilitum rat atum kehang daksi amend bompo. India ta lason dak thaklo. Hadak ta article alongsi pu jokpon bompo. Dak abangke paragraph alongsi jokpon bompo itum along ta. Daksi dak clause bipon bompo lahai. Lasi 1995 ta theklonglo ke itum di. Lata hadak ke phas ako avelo, sitame aphi la ASDC movement pen chesong amatsi halaso accord korilo, daksi amendment lo. Amendment si ladak 30 department puta lahai ta nangjokbomlo. Sitame ihin pen lam thulote lahai bo ta kachiri nei. Nitty-gritty of law pu abang itum la tribal atum chinidet. Amat halaso neli kaita ningjelo, la MOU sign lo amat dak power abang isi abang nang Sixth Schedule ajakong abang nangpavidundetlelo. Hala alienation of land pu he. Laso abang nangbidunkoklo. Amatsi la CEM Tuliram abang ta komane kethan tongne, mada methang kachinine amatsi ningje tap ningje phru. Di. Kosonsi Sixth Schedule bi-ong, the-ong pu kedolang ma. La mathadam tha. Di. Itum aphan isi a-nation isi det kekim aron nangpitangkok le, anke dak ke bi-ong dorde pule kaningje damthu lang ma. Di. Lasi therak ame alangli inut a-CEM pule constitution chinipin le kosonsi Karbi Anglong kachari ma. Non aphi dun to inta mathadam tha. Nangtum ta matha tha di. Constitution ke det kekim aron lo mati. Daksi itum si kopima la jakong chepharang lote hadaksi itum chichinipo. Thema bi ma ke. Itum aphan longle nangkoklo mati, alongle si Sixth Schedule lo itum nang schedule detlo itum aphan ke la tribal area pusi itum aphan nang schedule pidetlo mati. Anke alang abangke la ta angku chinithu si ha aron ban do 1951 do nangpi apot ke bi-ong pusi ningjero. Lasi therak tha me alangphan ke chethan lote. Anke non itum kehang bom ke itum abangke a Sixth Schedule kehang la daily, a autonomous state kehang daily itum ke ka-implement nangji, kedotang ahormu si implement nangji pu. Itum kaita ningjeverlo ke di. Article 244A ta dolo. Di, autonomous pa meaning lo. Anke Sixth Schedule ta lata itum aphan aphrang pen nangbi-tanglo. Muthe apart apart implement medet apotsi itum abangke non ta lapusonsi kesung pho nangverlo. Lasi CEM akehai ta nangli ta lapuson rat aphan pamanghuver inut, thanver inut. Nangkilu apen ajoine si itum aphan nangpalu ponji abangke itum nangkroi thelo. Non bihek thihek akut arosomar atum nang chini-etlo. Sixth Schedule pu kopi ahormu ma. Di. Ilitum anta chinilo ke non ke. Jakong itum alongsi dolo pu. Di. Lasi pini arni itum lam lun putame itum rat angno ningje haidetlo. Itum ajakong non si chinitanglo. Nangpaluver nangnelo laso alam pen lok ke. Tangka maha pen ke bai. Mane nangkejok lun tap lahai alam pen ke itum ke kroiver nangnelo. Lasi CEM sir ta nangli ta chi-regret not, ne kechokche an puke rat atum nangdiya non pusi chipu nangpo non abangke. Non ateng pute. Di, mathadam tha. Karbi Anglong achari abangsi, a constitution chichinine pute pulo. Aron chichinine pute nangtum matha tha. A master abang lo thanji pulo, a maths thekthe pin amat, maths a teacher si klemdun ma pine thanrong pute. Ako pulo mati di. Lason ke therak me lam lo mati di. Anke alang ke inut det kachari amonit, longri longpat kelang amonit si. A constitution abi ta na chinithe si parlin parlo than pute. Aphi dun dun pilo mathapo di. Therak me lo mati. Constitution chinivek nangji, pi ahormu la. Di. Det kekim aron pulo ke. Ante det kekim aron pute det kekim aphan si ke bana pilo ante kim inon. Tu pulo kim thekre non abangke. Di. Therak me lo lason pulote. Matha tha. Inut la teacher ke, kejapon abangsi. Oh, tongtap parlin parlo tongtap tongphru mo ire viri dek tu. Labang le neli pu abangke, lasi thantap thanphru parlin parlo labangke javer inut. Itum ta lulelo, nangtum aphrang atum ke, nangtum ta chini tha ha. Itum nangtum tangka hung rong apotsi nangtum ke ahok lam than ahidelo. Di. Atum ta chini tha, Sixth Schedule ke non het non rai le kelong lin mati itum ke. Aphrang pen lo. Hala Constituent Assembly kepangni si itum anta ajakong nangpirap pelo mati. Muhammad Abdullah ke lake Chief Justice of Supreme Court. Di. Hala Justice B L Hansra ke lake dak Chief Justice lo mati, Supreme Court lo. Latum si ba itum laso alu nangketok pidang dele alang. Non thang abangsi parlin parlo lo ningjedun le kepulo. Therak me lo mati di. Bang nangthek, bang a kethek kere atum nanglang lote. Therak me laso ahormu ke. Di. Lason bi-ong, ban ong do pu ningje abangke. Lake therak me lam lo nangtum ta matha tha. Mane la kini tingkoklo labang ke, Bible tingkoklo, Old Testament, New Testament pu alam ya. Constitution ke lapu kali mati, ephong thik nanglote thiklo, muthe dak angbong alom kejokdun la. Pen neli pulo mati, same time laso pine ke amended lahai ke abang si dak jakong abang pidunbom. Laso alam abang si itum matha dani. Lake power ta ili chevanbom mati di. Labang lo itum matha ningje, lasi neli ahin ke nove ma pan abang ke mo aphi pine nang-arjudun lang de neli itum po. Seme non amat ke neli lapu-an lam than pensi neli lam ningtonkoklo. To chorolo alangliphan, alangli tame kethek an ason lapen itum asar, itum aphan nangkethan kemesen pen a-knowledge nangkepi, itum asar J I Kathar nangkethan a-knowledge kemesen kachini helo jakong pu nangkethan pen ajoksi pini arni nelitum tame labangso alam Tuliram Ronghang kehai CEM, Karbi Anglong CEM alangli kaningje alam tame itum ahokpet ingsai thek railo non abang ke. Lasi jasemet pet abang ke itum asar J I Kathar aphan tame chorolo lapen alangli Teron sangho aphan tame chorolo labangso alam paklar thek apot. Lasi labangso alam itum mo het jong itum a Teron sangho ta nangthanlo. La Sixth Schedule ke mane power ave, original a Sixth Schedule ke pulo. Lasi la-an apot an la-an ningjedet aphi ta chokche pu monit atum rat atum chinilo. Sitame hala BJP along kedodun a Karbi atum abang kopi aning achethe, kopi ajoine si hala along bondun linglang ma. Labangso aputhak alam akehai li Dongkramsa aphan si pathan pon iman si neli apor piklo, nangli ahin pen kopisi pu ma la non a BJP la Tuliram Ronghang along, alang thekthelo Hemprek vanvelo pu lahai aputhak tame chini lor aphi sitame kopi athe si dodunbom diti lang ma. Labang than-ik det tha. To apor nangkepipon apot aphrangsi Dongkamukam APHLC team aphan akero pilo. Lasi neli palamjir damdelo, alam abangke CEM Tuliram Ronghang kaningje alam alongsi neli kejongdunpo. Athe Sixth Schedule bi-ong mate Sixth Schedule power ave pusi hala Karbi Anglong Day katalon ahut kaningje mate di. Lasi aphrangsi alang kabuji damning mate alang kamatha damning abang lalo je Sixth Schedule jongsi a-power ave mate bi-ong pulote ilitum ha 1951 pen itum labangso Sixth Schedule longlok pen ilitum office tin mate school tin, college tin, along tin pusitame itum isi a-form jongsi kejokdunji pulote itum hadak isi la nanghang dodo mate di, OBC ma mate ST ma lason dodo mate di hadak. Lasi haladak pensi ilitum matha nangpo. Aphrangsi ke Sixth Schedule jongsi a-power ave pulote. Lasi ilitum aphan nangkipi, 1951 pen nangkipi a-Sixth Schedule ko-an ne ajakong kethe ajoine si itum along tin a-form, school college pen chenglok pine asakuri along chojokdunji, army police along le jokdunji puta la ST ma OBC ma puke chetok nangkok tilo mati. Lake power the-o ajoine lo ke di. Lasi alangli CEM Tuliram Ronghang kaningje tap kaningje phru ke labang chokche. Lapen CEM Tuliram Ronghang le labangso alam ke kaningje vek ke kali, neli kamatha dam e. Komane ketoi mate komane kapingkhat tap, komane pinchat tap along, ingnek soisoi along alam si alang abangke osomar rong rojui asonsi tin kok musi alang abangke rat ahong klam along lapuson alam tame thanpondetlo. Alangli lake kethekthe kachini mate alangli kamatha dam ajakong avedet ajoine si non 1951 pen kelong a-Sixth Schedule abangke power ave pu ningjedetlo lake. Lasi ilitum a-Sixth Schedule jongsi power ave pulote non itum dobom ta, netum ST ke chetok jok phlotpo. Di, lason thakthak si alang Sixth Schedule a-power ave pu kamatha tap mate alangphan mene pingkhat tap atum dokok mate neli kejongdun abangke laso Sixth Schedule power ave pu abangke CEM Tuliram aphan kejong ke BJP mate lalo BJP mate RS atum si kapingkhat tapji. Athe kedamtang pusitame a-power abangke, council a-power abangke pachiruibom, pachiruibom, pachiruibomlo. Non ha Dispur, ha Delhi an dai methang si chedam nang-etlo. Itum dak longle apatta abang ta non ke penang penung methang a-circle along tame un-edet titi do, ha Diphu damni, Tezpur damni, jo lason. Lapen ilitum sakuri le long pusitame, me SIU ke dak un-edet tilo ke di. Lake Tuliram Ronghang a-power chini pulo. Lapen dothulang. La, ison na di. Neli karju tung bah di. Lapu-an CEM, Karbi Anglong CEM lapu-an klemdet aphi mate chokchedet aphi sitame kosonsi hala aphi kedun toi atum a Karbi atum aphan abang nangli pi pu ingtunglo labang? Larlo. Laso alam pulote la BJP atum la CEM kethan chokche along bon herhar pulote lake tangka ajoinelo. Tangka ajoine si latum abangke lapu bon herharlo. Hokvai ahan le jong he le gakhir dung pusitame lake lok un-elo mati di. Song thaksi hokvai le aki-ik apot ta kelok pulote hatum ke aki-ik apot ta keloklo hatum ke. Laso apotsi latum tame chiridun liklaklo. Lasi lapu-an apower ave pu alang RS atum kapingkhat-ta pingkhat phru ajoine si kedamtang ahut pusitame song throk atum aphan la song throk atum kachetok ahut pusitame seat kep ke bang aphan, bang aso aphan pidetlo kadi. 10 seat open for all ke pidetlo mati. Lake alangli Tuliram Ronghang mate alangli kamatha kethekthe apotsi Sixth Schedule apower ave pu kamatha damta apotsi la 10 seat open for all pusitame alang pidetlo. Laso apotsi vangbom, vangbom, vangbomlo non an pusitame lapusi Sixth Schedule apower ke alangsi mene chevarbomlo jo, padestroy bomlo alam abangke. Lasi lahai aphan rat atum aphan apamang hutabi abang non ke nangkroi thekthelo rat atum abangke. Lasi la seat kep pidet pen anta ning samsilangsi non abangke Sixth Schedule apower ave pu di. Lake lamso alam li mati. Lasi la kethekthe apotsi lahai ke ningje tap ningje phru tilo. Lasi alangli Tuliram Ronghang alang kamatha aning abang non chelar nangpo. Bang nangpingkhat tap nangpingkhat phru abang kejong tap alam abangke rat aphan than tap rinoi, nangmethang si atovar avedetji di. Amethang si atovar avedetji, than tap than phru abangke. Sixth Schedule jongsi apower ave pulote lamso lilo mati di. Lasi alangliphan neli last alangphan kejongdun kangtung lalo. Sixth Schedule apower ave pu abang alangli rat along diya chohang nangji ma pusi neli kamatha. Alam abangke power ave pu alang aningjedet abangke hala seat kep pidetlo lapen dolo la. Lasi pinong ave ma pinong ave ke apor ta dolo po, neli lapu-an lam than mesi pajutkoklo. Kardom. To chorolo alangliphan tame, alangli tame pu nang an alam nangthanlo. Lasi puthot ilitum along nangchetongdun dothulang lake itum Bithung constituency along alangli kangtangnei pule pukok tame lo. Itum dak non kedobom kacharibom Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang. Alangli si la MAC election aphrang aphrang achithok tumlo. Labangso abangphu nelitum alongsi do. Alangli men Dorson Ingti, alangli si puthot itum la APHLC asong kangtang nangji aphan, lapen ephrang kemesen nangji, lapen MP election along itum kehai nangji pulo pulo tangte kosonsi itum keklem kedam nangji ma pen chenglok. Lahai aphuthak tame alangli ilitum aphan nangthan ponji pusi ning thedo, lasi alangliphan si neli apor pi. Duwe neli bangso talk show along me kedodun ke aphrang tame dodunlo, lamthe abang pining mesi neli kejai cheng mate lamthe abang kaningje cheng lang, lasi kedamtang Karbi Anglong Day arni CEM Tuliram Ronghang labangso aphuthak tame neli asapso ning ingtung la. Lapen hala election aphuthak tame kosonsi MP election chepahai mata labangso aphuthak ta neli ningje jai ponpo. Lasi kechengsi kejongdun kangtung abangke parnisi Karbi Anglong Day katalon labangso arni Tuliram Ronghang labangso rat amei pilong same alangli lamthe jailo, aban a Sixth Schedule abangke bi-ong pu. Lasi di. Lasi alangli aban Sixth Schedule pute lake aban pute lake isi phurkimo pute bisar alam phurkimo pute phurkimo ke risi mateng di. Kalima lang di. Lasi aban abostu ke phurkimo same pine Thongdokbe pu same ma Rongpharpi Rongbe pu same halai tame isi phurkimo ma alam mati di halai isi halai puke thedung alam di. Lasi lason thakthak si laso Sixth Schedule ta aban a Sixth Schedule abangke non alangli abang pulo chokche bi-ong pu. Ite alangli non laso Sixth Schedule kethe kevan de pilonte la. Alang Sixth Schedule kaselam abangke pilonte. Bihari Bongali thanlo mate dak alang Pathurlong aboreng war side tame kadokave Aphanta pilap lahai lo mate laso Sixth Schedule abang chok pu ma. Chokchedelo di. Lapen plus lapen dolo dak council along seme alangli kachari ni dak tribal area along kosonsi keklem damji ma seme, alangli Sixth Schedule area pu kosonsi keklem kedamji ma pu alangli abang ke thekthedet asonsi ne abang ke theklong. Kalima lang di? Kalang. Lasi neli ke, ne ke CM Tuliram Ronghang ke di jong dang tungtelo, ningje tungte. Tuliram Ronghang ta hang tungte. Alam abang di, aphrangsi alangli Hemprek amendment si nangkacheparjan itum arong. Rongkimi along ha. Kalang. Aphrang alangli CM manve ko hedi, netum arong vang. Hala Rongkimi Tiniali along hidi do mang di ko. Ladaksi alangli si vang. Apar ke Bayong Tisso pensi chedan. Bayong Tisso office ke pu ho la netum arong he. La Rongkimi Tini la, dak, John Ingti Kathar ta hala, John Ingti Kathar hala itum, IAS retire amen son thakthak lo he. Alangli hala Rongkimi alongsi do la halaso aso hem ban alongsi, Congress a-office kekim. Amat ne tame so homoi abang ke, kamatha abang ke, lata Bithung Arleng po. Amat alang ta, tebok het po, vel he. Amatsi lahan jongsi CM pamanlo pote, mo ne tame sodet un-edet ma, mo pine sodet pote me, ma pine sodet un-edet seme pine, chohang pelok pelak long ibon, vel. Lapen nangrap ibon, vel he. Lasi ha somoi abang ke, oh, pulo dundunlo, pahailo netum si. Pahailo, autonomous state ta mane ne jongsi han long pahailo te Hemprek nangvanpo. Hemprek alam ta ne ningjepo. Pu, parliament along seme he. Parliament seme ne dak lamthe jainpo, pu la he. Nangkachechak do. Amat alamthe abang jumi selo. Oh, pu. Amat kadokave netum adon rap puriar na di netum ekdom la rong isi na di la hansi di Congress an Bayong Tisso pensi latum, chedan mati. Congress Congress pen, lasi. Lasi somoi pahailo, pahai pen, non pahailo. Pahaidet pen, non pu seme autonomous state alam ani thelo, lapen constitution alo, dak kosonsi tribal area keklem kedamji ma sabdi, alangli, klem damdedet, ningje thekthedet. Lasi, non abang ke rat atum chini nangpo. Lasi komatsi thekser ma, thekserse ma lasi, dak ta, itum kadokave Karbi Anglong arat chini nangpo lake. Alanglisi Autonomous Council along alangsi, Karbi Anglong, Karbi kadokave Karbi Anglong alangsi, Autonomous Council along alangsi chief lo. Chief lo. Alanglisi lason ni lapu damji pu ajat pusa alanglisi ningje ni helo di. Tame alangli abang ke dak tribal area along kosonsi keklem kedamji abang ke ichi nata non abang ke dak tribal area along pen kosonsi keklem kedamji pu chetonte pinlo. Lasi neli Tuliram Ronghang aphan abang ke, isi ining kedokde abang athip abang lalo. Dak tribal area kosonsi constitution ateng pen dak keklem kedamji abang chetonte pin. Lasi neli abang ke ining dokdedet. Lasi chu kedamtang election seme, MAC election. Neli abang ke aphrang abang ke pahailo mati. Pahailo Hemprek amendment nangcheparjamlo alangli. Nephan jongsi pahai te Hemprek hangpo pu mati di. Alangli Hemprek tangte pahai tangte tangte Hemprek alam pini arni si ningje thekthe. Chu kedamtang la Lorong Ingtipi along seme Narendra Modi vang thuplut seme alangli lamthe isi jai haihe di. Ante lasi lamthe isi jai haihe pin rat athengno tame public place along seme memorandum seme pidunpo, pidunde di non ta di. Lasi non ke rat atum ta di, vote pahai nang, vote pinilo, pahai nilo. Lasi non kethek aphan abang J I Kathar, IAS retire. Lahan le itum non kevangji MP election abang ke lahan le vote pina. Lasi kadokave Karbi Anglong nani, do-an atum seme an kachiningri labangso talk show along kachiningri atum abang ke non kevangji 2024, MP election abang ke kadokave seme, APHLC, IAS retired J I Kathar, APHLC, labangso asong aphan le kadokave Karbi Anglong arat an tame vote, pilonang, pahailonang. Nan Ingti alangliphan tame, chorolo, alangli tame thihek pen itum aphan nangthan thek apot, lapen aning aklong alam pini labangso a-talk show mate netum dak DTAC pen, kachingvai pon asonlo, talk show along alangli tame ning aklong alam pen nangthan thek apot alangliphan chorolo. Lasi ilitum along nangchetongdun dothulang, Bithung a-constituency along alangli ke, Assistant General Secretary Mohon Timung akehai, alanglisi puthot ilitum aphan, APHLC kemesen nangji aphan, lapen itum asar J I Kathar alangliphan kopi athesi ilitum kepehai kenangsot ma, labangso aphuthak tame kapathan ponji aphan neli ahin pen apor pi-iklo. To, chorolo, alangli Dongka DTC spokesperson akehai Homborsing Ronghang, alangliphan pusitame neliphan lamthe kejai apor nangpi apot alangliphan pusitame suri suri kachoro kardom pajir-iklo. Ilitum J I Kathar aphan kepahai kenangsot pu alamthe abangke lapuson helo. Kedamtang ahut pen non kikhibom MP atum inutnat ta ahokpet khei apharman karjap abang ave. Kachobailok pensi anuttin abangphu pusitame kedamtang ahut anke MP pusitame, MP anghoi tame, CEM anghoi tame, EM anghoi tame, MAC anghoi tame kachobai pen loksi kikhibom saide. Aron alam achini angvelo halatum an. Aron alam rat aphan than ahe. Kachepatulok mate kachedeplok lapuson saide. Kedamtang la Karbi Anglong kethe keding kikhibom, council kacharibom Karbi Anglong pen MP lapen MLA atum an pusitame aron alam rat aphan than ahe. Kethan hai ke lahelo job card, self help group, toho kopi a-group me dopiklo, kopi ahormu ne lahai, phak aso ron toho, vo aso ron toho, kak aso ron toho, pe hui ron toho, lahai abang dopiklo. Bonsitame aron alam abang kethan ahe. Non pini arni ilitum aphan aron alam nangthan hai abangphu, ilitum kachinghon nei APHLC maiphu J I Kathar. Lasi ilitum J I Kathar aphansi ilitum MP election abangke, MP abangke ilitum pahaidunvek nangpo. Lapen kedon Karbi Anglong arat atum pusitame ilitum aron alam nangkethan abangphu aphansi ilitum pahai nangji, pathe nangji, pading nangji. Lapen kethek kere abangphu aphansi ilitum adung patebok nangji. Kethek kere abangphu aphansi ilitum kaiketa chikoiven nangji. Ilitum alongri along kilu kelom kangtang ui amonit atum nangkachari rong ajoinesi ilitum alongri along abangke pini arni keduk orelo. Kedam, langdam sinang Chinthong constituency pini arni plaster ali ta avepin ateng lang. Di kali manda. Plaster ali avepin ateng lang. Hadak Chinthong constituency along. Lason athak dopik lang. Itum alongri along. Chinthong constituency det kalilo. Lapen ilitum alongri along aron ateng pen council chari angve kelang, kelang seme, rat aphan kelang seme aron ateng pen langponpe, rapponpe, klemponpe, damponpe, lapuson arlengsi, lapuson amonit atumsi kethe keding nangman rongsi ilitum, itum anta lun thailo. Di, isi alam matharam sinang, nelipo jongsi, di, example chendet pa, nelipo jongsi sakuri do, mate job do, isonbak asakuri do pulo tangte, netum ta lo thek ui di, kali mante, ne seme doctor, engineer pu seme ne sita manji. Ne lapuson athaksi, ilitum alongri along kethe kere amonit atum, aron kachini atum nangchari redet ajoine ilitum anta ludun thailo. Lasi kethe kere kave ajoinesi bang akhei aphansi inghon munaklo. Lasi kilu kelom amonit atum ke tangka helo kachini. Mate hor ok, mate kecho kejun, la-anchot lo kachini. Ekhei longri aphan kosonsi keraikom nangji ma, halahai abangke chini pinlo. Lasi ilitum asar J I Kathar aphan abangke ilitum chorovek nangji, alangli ilitum aphan pini arni an pusitame, kethan kemum pusitame mesen, lapen Sixth Schedule aron pusitame akangthim chini pame, lapen Indian Constitution hala sitame akangthim pen chini pame alangli. Totally angton sitame chini, A to Z chinilap alangli. Lasi aron kachini abangphu aphansi ilitum MP pusitame paman nangji, CEM pusitame paman nangji, MLA pusitame paman nangji, MAC pusitame paman nangji, EM pusitame ilitum kethe kere abangphu aphansi ilitum kaike pusitame pahai nangji, pathe nangji, pading nangji. Lasi ilitum J I Kathar aphan ilitum pahaivek nang, kedon Karbi Anglong arat atum pusitame BJP along kedo Karbi atum pusitame Congress along kedo Karbi atum pusitame APHLC along kevang-et pen J I Kathar aphan nangkapahaidun aphan abangke nangkacherap kacheto, kethe kere abangphu aphan nangkacherap kacheto abangke ilitum akenangsot lo. La-an jaisi neli lamthe ingtonkoklo. Kardom. Chorolo, Mohon Timung kehai aphan tame alangli thihek pen itum asar J I Kathar aphan kapahai kenangsot lapen ilitum iphrang kevangji tame ilitum, itum asar J I Kathar si ansose Karbi Anglong khei rengdok rengni kedolongji aphan ta keklem dampo pu labangso alamthe kethan thekpo alangliphan chorolo. Lapen pinong ave labangso talkshow along kejutsi neli ahin pen kethanpon kangtung lake iphrang kevangji kachesik mek kenangji aphansi neli labangso thepi abang enpon ingtung. Labangke lapulo, itum asong APHLC asong non ingtangpiklo lapen itum asar J I Kathar si haivekpo. Labangso haivekpo pu along non kacharibom a BJP asorkar atum alanglitum bidi kanglim nangklemvekpo theklorlo. Labangke nangkeklemvekji theklor abangke itum Inglong akhei lapen Karbi akhei along abangke non ke itum Sixth Schedule aron chechini pame lapen itum asar J I Kathar si lahai asai tame klemji pu chini pamelo ilitum alanglisi itum asar J I Kathar si lapuson det longri chari long peme pen itum rengdok rengni kepadolongji aphan klem pame pu chinilo. Lasi itum asar J I Kathar ansi vote piji pu labangso ning do. Laso along BJP atum nangkeklemdunji lake lapulo non Inglong aso akhei atumsi lason atum aphansi alangli vote ke mate kethakji aphan, vote nangkethakdunji aphan labangso Karbi atum aphansi non MP election along abangke independent pathurdun tap lipo. Kali mati, lason abang klemvek pusi neli ahin pen abang mathadamlo. Lasi lason nangklemlipo, vote nangthaklipo, Karbi atum aphansi inut mesen mesen a-system, inut banghini atum aphan selectpo, komatsi meme meme ma abangphu atum aphan non MP ticket mate MP election aphan independent pen pathuri aphan tame alanglitum finance un tahailo. Lasi labangso along abangke ilitum kamanghudundedet nangji abang akenangsotlo. Laso along jongsi itum manghudun rong pulo tangte ilitum non ove thomkep le chesong labangso kachesong itum Karbi akhei rengdok rengni aphan ke itum chun-un-elo. Alam abangke parok atum ke lason independent do lahai puke thurunde. Sitame itum Karbi Anglong along abangke la methang jongjong apok ale aphan la independent pen kethurdun pu labangso apot adopik aphai dopik apotsi Karbi Anglong nang dachingthur-ikthedetlo. Lasi kedo-an Karbi Anglong arat atum tame non itum pen non pen kachethan meklo, independent a-ticket do, nangkorte non, nangmu non, mate nangpunu non, nang-ik non ta, me nangthurun tahai. Labangso Karbi a-vote si latum ke thak thekchot mati. Lasi labangso a-vote non ephrang pen abang itum kejokdundedetji aphan lapen anuttin a-Karbi songjapo songjapi atum ta lason kethurdundedetji aphansi neli ahin pen pini labangso talk show along pen neli ahin pen choningridunlo. Lasi itum non ephrang kevangji abangke ar-e arvi lang nangnelo, itum asar J I Kathar aphansi itum vote jok pen pehai pame nangpo. La-ansi ilitum itum akemang mate Sixth Schedule aron lapen Hemprek Article 244A tame lason pensi itum asar J I Kathar si pelongpo. Lasi kane abetai tin tame labangso alam ningje nangji lapen ningjever nanglang. Ningkan pho angbong ilitum chepasung matlo nang lapen ilitum ningkan pho angbong ilitum akemang ason chepachun laplo nang. Labangke itum MP election tame ilitum, itum asar J I Kathar pen pehaidetlo nang lapen MLA kedo-an tame ilitum APHLC asongja atum si pahai laplo nang lapen ke itum MAC a-election tame ilitum APHLC asongjapo songjapi atum aphansi pehai lap nangpo. Lalo pulo tangte ilitum Karbi Anglong ke Seranglong kai tengkai mang itum chari chalon pen itum mesen alongri nangmanpo. Lasi penong ave labangke apor dolo pusi neli ahin pen ke lapu-an alam than mesi pejutkoklo. Lasi akehai Khonsing Teron akehai itum Bithung a-constituency along a-general secretary akehai tame penong ave labangso talk show along nangchetongdunpo, alangliphan chorolo. Lapen ke lason thakthaksi alangli Lidong Kramsa akehai aphan tame penong ave labangso talk show along nangchetongdun thekpo, alangliphan tame chorolo. Lapen kadokave hala itum Bithung a-assistant general secretary akehai Mohon Timung aphan tame chorolo. Lapen ke ilitum along nangchetongdun do Bithung constituency lethotlo, alangli organizing secretary Dorson Ingti akehai, alangli nangchetongdun thek tame chorolo. Lasi penong ave labangso talk show abangke lapu-an angdeng than pensi pejut-ikkoklo. Kardom.